Helo. Os di hwnna yn... Os di hwnna yn gweithio'n iawn, ddylia'r y cerddoriaeth dwi'n amlwg yn dwy'n ddim dod fyny yn y fod. Gobeithio. Dwi'n gobeithio gathoch chi... Oh my god. Um, Trio beth de. Os ydych chi'n live efo hwnna, neb, dwi'n meddwl. Os chi'n cael personal Spotify list fi. Os chi ddim yn live, ddylio hwnna fod yn blank. Na, dwi'n mynd i skipio'r peldroed. That's my vibe. Dwi'n mynd... Y record. Dwi'n mynd y pobl yma sydd fatha massively anti-football, dwi'n massively anti-football Saesneg. Dwi just fwy fatha, just don't care. Hynna di'r main thing i fi. That's your thing, go for it. Just not for me. Ma, dwi di fatha... Mae dyddiau fi'n ysmalio really poen yn ffwtbol drosodd. Dwi'n dilyn o, ond... no probs, you do you, Dudzy. Ti wastad yn dda fi, anyway. Dwi 100% get it. Dwi 100% pam dwi'n streamio wan. Basically. So, yeah. Dwi eisiau dechrau Stardew Valley, ddo. Na, dwi'n mynd i wneud. Na, dwi eisiau... Mae'n bod ages ys i fi chrau Stardew Valley. Dal, mae'n cael camera. Layout, ma da. Dy well heb y chat af yma. Dy be, ta dwi yma. Ah, my god! O well efo'r chat af yna, yndi. Mae'n so weird yn hynna, yndi. Dyla? Wel, so hwn effio white balance fi fyny fan. Oh my god. Dwi'n cael massive... Ti'n cael beth limi symud desgo 90 degrees i'r ffenest. Dwi'n cael... Dwi'n fawr golau hynna. So, dwi'n... Gai gartas fynd i'n streamio. Yes, me! Iawn, nawn ni... Well fel ynddi. Iawn, na fel yna. Iawn. Ie, dwi... stream dwytha yma, mae'n lot i ddigwydd i fi. Mae'n tair wrthos oes, beth yna'n hanner. Lle, dwi wedi tynnu 2 wisdom tooth, a gael hwnna yn atrocious time. Nes i dynnu muscle cam fi hefyd. So ni off sick. So ni wedi gallu streamio, ond so ni wedi methu streamio, cos o'n i off gwaith. That's wrong. A wedyn, o'n i'n double yn sos dwytha. A o'n i'n chwarae Final Fantasy 14. Os oes yma, o'n i eisiau goffo hwnna. So nôl Stardew. O pobl mewn di'n hofio Stardew, o'n i heb. So, just wanna put it out there. Ia. Ta'n cael head tracker yn boi fi, sa? Yn ystyried o'r green screen yn ôl. Anyway, digon o dwl dalio. Lle oedden ni? Day 26 o winter oedden ni. So... 29 hours.
Be' o' gynno fi? Hmm, dwi'n trio cofio be' sgynno fi yma. Albacore. 'Di albacore. Iawn, dyna fi. Hmm, sgynno fi be' 'di albacore? Oh shit, be' ni angan ar gyfar shit dwi isio hardwood. 3 days i hel hardwood. Yym, dwi'm yn cofio be' dwi isio neud yn 'wan. Cofio hyn 'de. Gynno fi gafr. Cofio ti'n hynna. All coming back to me now. Oh, sorry. Oh, iawn. Dwi realistically yn mynd i ca'l y hardwood 'ma i gyd. Yym, greenhouse dwi isio. Dwi angan large goat's milk, a duck egg, a large egg. Should be able to. Sim byd dwi isio yn hynna oes?
Dwi'm yn cofio be dwi'n neud. Eel, ocê, dwi isio eel fan 'de. Ffycin red cabbage 'na fi de. A wedyn dwi'n bell o orffan. Iawn, hardwood. Just get this hardwood. Dwi'm yn cofio be' ti'n neud efo holly. Dwi'n gorfod fod yn onast yn just gather. Should be fine though. Carrots, be' ma' carrots can neud? Spring. The hell hein. O'n i'n bothered am hetia. Oedd hi yn... Oedd y cart yn gwerthu ar y mouth thing oedd. Let's have a look. Un yn digon. Yay! O'n i'n digon o barod on. Shit. Too much. Dwi'm yn gofyn hel digon o... Ar y mouth. What? Ocê. Dwi jyst barod i'r gaea fod drosodd. Rwy'n angen hwnna. Rwy'n angen hwnna.
Dim yn chdi, dim yn chdi, dim yn chdi. Hwn yn teimlo fatha bod yn wast o coed fyd te. Really? Have an extra aquamarine. Clint. Yes! Clint in a shop? Dwi'n meddwl percentau pob yn do. Fuck o Clint on. Gus ti de. Gus. Siwn gyd mynd. Ei! Diolch yn fawr, da Ghost. Bydan linell dark cost wedi llongyfarch efo 1 bits. Chir un famoses panna. Ti'n Esbaniol hyd o lle. Be nes i ddeud yn ei streamio, nes i'n anghofio meddwl fod i'n amser amser pel-droed de. Gus, na chi, Clint, where are you? Oh, oh, it's in the VC, I don't. Hello. Oh, it's a minute. No, okay. Yeah, nes i fatha... O'n i hanner cofio, ond o'n i'n cofio bod y ffwtsbon dechrau. Nes i... So, wyth yndi. So mae yna 9 yn Berlin yndi. Yndi, dy 9? Awr dyn nhw. Yeah, why not? Swnio'n iawn yndi. Dwi'n chwilio am... Oh, ti still in it, 2 in it. Mae un person specific dwi eisiau gweld yn y pub yma. O, ti'n Wyth big ti'n gwachio ffwtsbol, ond na i rhannu hwn hefyd i chdi. Os eisiau. Dwi'n ffaith os ydyn mynd yn... O, Clint. Dwi'n mwy fatha... Dwi'n bo, mae o'n... Fel dwi'n yn hyn, dwi'n poeni llai amdan team sport. A sy'n ei dda.
Hynna fydd o de. Ie. Dwi licio'r holl fatha, I don't understand why you don't support us, malarkey. A dwi fatha, just... Ie. Just derbyn o, ie. Dwi isio licio faint o sioc 'dyn nhw bob tro. Ma' nw'n gwbo hyn ers ages, fatha faint o sioc nhw gwledydd eryll ddim yn licio nhw fatha collective. Dwi me'wl hynna fatha, unigolion, let's be honest, ma' Saeson iawn, yr un peth ma' 'na knobheads Cymraeg yn bodoli, ie, fatha, ond as a collective, mae o'n Ooh, free diamond. Ie. Free diamond, let's go. Nesh i ennill. Dwi'm yn cofio be' gesh i amdano fo ddo, ond dwi'n cofio ca'l o, a be' nesh i ennill? Dwi'm yn cofio. Nesh i gainio'r system a nesh i ennill rywsut. So, dwi yn y broses o trio troi Emily yn wraig i fi. Hynna 'di thing fi ar hyn o bryd. A trio... Ydi, ond hi sy'n ca'l bysanta gyda fi. Ma'n ages ers fi fod, ers fi chwarae hwn so ma'n bach yn so ma' rei stwff dod nôl ata fi straight away, ond ma' rei stwff dwi'n stryglo i gofio, sy'n neud sense. Fydd e'n iawn ddeitho. Dwi jyst isio... Dwi'n... Ti 'di chwarae Stardew o gwbl? Ta ti'm yn boi Stardew o gwbl? Beth 'di chwarae fo? Fatha... Hwn, garden fatha hwn, basically holl point hwn ydi, alli di dyfu... So, gyda chi seasons, 4 season obviously, ond yn y greenhouse alli di dyfu rwbath unrhyw amser y flwyddyn, ie? So beth ti fod i wneud ydi, ti fod i cael y sapling trees ma ar i gyd yna. Dwi 'di bod yn ffwrdd ar un tu allan yma. Ie, mi fyddai'n... So mae jyst yn... Gyda fi literally 2 diwrnod ar ôl. It's all about hardwood i fi ar hyn o bryd. Dwi angen... Hyn sy'n crap, o gynna fi'n 80 hardwood yn barod. Ond, mae'r project reis bod ti ddau, mae yna gather 80 pieces, a mae yna stockpile 80 pieces. So, gei di miwsio, cyn i chdi cymryd Robin's project, gei di ddim iwsio hardwood o'ch di hel cyn hynna. Neu ti'n ffasio. Mae'n rili annoying. Gei fi literally 2 diwrnod ar ôl tymor yma i wneud o. A dwi'n meddwl... A dwi'n rei gwely reit wrth o'n entrance tu fi, so gallu jyst sydd i gwely. Ie, pan nes i nôl fewn i gêm ma, nes i dechrau mynd ar Reddit. Stardew. It's the worst. It's the worst thing I could have done. Yr amount o bobl sy'n min-maxio fo, a deud ti'n neud stwff yn wrong yn nuts, ie. Hwn di gegin fi, beth oedd gegin fi. Efo bwyd fi. Mel cartref, mayonnaise cartref, wya cartref, hyfryd cartref. Dwi'n mynd da, hynna... O, beth yw hwn? Good morning, Mr. Emrys. Mr. Emrys. I came by to ask you a favour. Since you're such a kind neighbour... Oh my god, beth isio? You see, I'm trying to train my goat to say hello. Is someone paying attention to me unless I have their favourite treat? Cave carrots. Mae gynna fi cave carrots dim ymwyl.
Cave... Ce? Dwi reit siwr, dwi wedi fflingu... Dwi wedi bita cave carrots fi. Cos maen nhw'n... Do. Oh my god, fi'n ei gyd. Cave carrots, go cave carrots o'na, dwi ddim. 100% dwi wedi fflingu cave carrots. Gutted. Dwi eisiau gwneud big changes o fama fyd. Dwi'n mynd full on fucking insane yn y springtime. Dwi'n mynd agricultural ynddo pesticide. Nothing organic, pesticides, neu beth bynnag. Mynd a nitrogen, ia. Nitrogen, maen nhw'n reid yn yr... Yeah, just get that. Mae gen i fi things brown ma, recyclers dy hyn. So dwi'n neud recycling da. So dwi'n mynd... Total. So, mae ta ffigur allan beth dwi'n neud o fama. Siarad ar yn amser. Lle mae hada fi? Mae gen i fi lle specific efo hada. No. Okay. Dwi wedi cael 4 gafr a 4 chwadan hyd. So. Yeah, goats, yeah. Ond wedi costio shitloads. Lightning rods fydd hyn. Sy'n creu batteries rwysyd. Mae'n dall y logistics o hynna. Yeah, so. Pan mae'n thunderstorms, mae lightning rods yn neud batteries. Fel rhywun sydd efo degree yn ffiseg, dwi'n mynd dall. A ti'n gwybod mynd at bob un o hein a tapio fo. Unig siw fod nhw'n caru chdi. Neu, cos os ti ddim, maen nhw'n rhaid stwff bach i chdi. Mae busy work y gema yn... Na, gwrs rhaid bit wyth. Yn nuts. Ond ddo, dwi wedi bod yn hogi da, dwi heb di bod yn chwarae fo off-stream. So... Na ddo. So 30... Ond i wneud 29 hours cyn stream heddiw. A oedd o yn gyd cael streamio. Oedd o... Pryd o'n i'n teimlo yn sal adra off-sick efo danad fi, oedd yr ysfa i fi chwarae fo yn immens. O'n i jyst eisiau chwarae fo. Ie. Yeah. Ewedig os dwi wedi cychwyn fel la. A fyd, mae'n cadw fi'n onast. Mae'n lot o fatha well-known borderline glitches allan i wneud yn game yma. A dwi'n meddwl, i be, ie. Ia, fatha, ti'n gallu, os ti'n rhaid item number, os ti'n rhaid item ID y game code i fewn. Dwi'n prynu dafad, a dwi'n galw fo yn brackets 4256 brackets, de. A mae hwnna'n cyfatab i diamond. Dweud, bod to dwi'n mynd at yr dafad yna. Ooh, secret note.
ti'n cael diamond, ie. Ooh. The page versus the creation zone spawns but demons set to appear in the building. I don't know one. Weird. Mae'r wizard ydy hynny gyd yn barod i fi. Heidio. Un arall? What? I hid something behind the... What? Dwi'n dweud hyn o blaen. Forest spirits. So yn yr ogof maen nhw fel arfer. Ond y Secret Garden di hwn. Holl pwynt y Secret Garden ydy... Nath y gem im... Nath y gem symudoli fod hardwood yn resource oedd o'n limitio playthroughs pobl. So nath o just creu yma i chdi gael hardwood. So... Dwi'n mynd i orffen... O, 5 fory in 2 days. O, byddai'n iawn, byddai'n iawn. Easy. Iawn, dwi'n gwybod be, dwi'n wedi cael nodyn fel o'n blaen. Dytha fi mynd i'r... Wel, di hi yn cael cave carrots gyda fi, cos bita nhw. What? Dillad. Dwi'n licio dungarees fi. Nes i ynghofer i specs i fi hyn hefyd. It's really frustrating. Ti'n gallu customise y person. Dwi angen siarad efo Emma. So fel hyn, ti'n mynd yn... So, mae bob un person yma. Os ydy'n single, mae'n golygu ti'n gallu prodi nhw. A mae pob arall out of pethau. Fel ti'n gweld, dwi just yn canolbwyntio ar Emily. Ti ond yn cael rhaid 2 pesant yr wsos, a ti ond yn cael siarad efo unwaith y diwrnod. So, ro fi siarad efo Emily wan, iawn, sy'n iawn, na i siarad efo de. Ia, mynd i... Iawn. Am weddill y diwrnod ond, de. Neith ddim siarad efo fi. Sbe? So... Frustrating, de. Ond, God, dwi'n cael gem... O, na, shit. Na, i'ch di, Pierre. Weithio mae handi... Gwerthu stwff i Pierre. Mae Pierre shop a mae'n supermarket. Mae'n supermarket yn evil. Yndi. So, community centre, iawn. Mae'n 2 ffordd yn completio hwn. Alli di fod yn onast a fatha neud y hein, fatha hell stuff ma, ie. Neu, ti'n gallu just mynd i community centre. Mae Mayor yn dweud, if one other person buys a Joja membership card, I'm selling it to them, ie. A wedyn, ti'n literally gallu just upgrade hwn efo pres. Yn lle. Iawn, beth sy'n tyl yma ta? Sy'n byd yma? They've hidden something behind the community centre, da.
Ie, so hwn 'di'r community centre. Pam dwi'n methu gweld y nodyn hwn? Yn fyma do? Do. So dwi g- so so dwi 'di completio t'od y sêr yn fan'na? So ma' bob un o rhein yn wahanol math o fatha stwff i hel ie? So os 'di'r building fel hyn yn golygu dwi 'di gorffan y stafell, 'di ca'l y bits i gyd. So yn fama dwi heb 'di gorffan. Dwi literally jyst isio fucking isio 3 ia. Nath o literally deud t'mo' ella dwi 'di ca'l o'n barod. Yn fama. But not gonna waste time. Hmm. T'go' be'? Hogan yma 'di backup fi. Os 'di Emily ddim yn isio prodi fi, geith marw prodi fi. Hi'n scientist. Backup wife 'de. Ma' hi'n scientist a mam hi 'di'r local carpenter. Hi sy 'di fatha bildio s- arian dwi 'di reid i nw. I mam hi dwi'n hel y hardwood i. Pam ydi'r bus driver sy'n mynd â chdi i'r desert a'r local alcoholic? So fama dwi'n olew fi. O ie, olew o allan o corn a sunflower. Top preserve jars 'di rhein. So dwi'n neud math o jellies allan o wahanol stuff. Cranberries neu salmon berries neu strawberries 'lly. Hwn ydi lle dwi'n neud booze fi. So allai roi grep yna i neud gwin neu allai roid hops i neud cwrw. Fama dwi'n neud oars fi. So os dwi'n ca'l o a reit. Ma'n cymryd 5 o'r i neud thing. So So coed yma dwi heb 'di torri lawr a ti'n gallu reid rwbath o enw t'go' tapper. Ie, tapper ie. So ti'n tapper yn coed a ti'n gallu ca'l pine neu ia oak neu whatever. Fama ydi lle dwi'n neud mêl fi. So pryfed bees yn ôl. Fama ydi shrine tide fi. So ti'n gweld ar ôl 3 mlynadd ti'n mynd i fyny a ma' taid chdi yn reitio chdi. Hynna 'di basically loop y gêm. Impresio dead grandad, basically. Be'? Na, ar ôl 3 mlynedd ti'n mynd yna. Dwi'n me'wl ti'n unlockio rwbath ar ôl y 3 mlynedd na dwi'n me'wl. Fama ydi coedwig fi, 'c'os dwi 'di torri coed i gyd, a tisio coed rheolaidd, fama dwi'n plannu coed yn ôl. Dwi'm yn gwbo be' 'di fama. Y gwair 'di hwn. So yn fama, ma' gynna fi lle ma' anifeiliaid fi'n byw, a hwn 'di'r silo. Oh my god, dwi ddim i silo. Ond ma' pan 'di ddim yn oer, ti'n gallu ca'l anifeiliaid dod allan yn bita gwair.
So. Hyn o bryd, yna literally 2 ddiwrnod ar ôl a fydd o yn springtime. A gada gyna, mae gynna fi big plans wedyn. Big landscaping plans. Dwi wedi bod yn sprinklers di dda. Main thing again mae di sprinklers. Cos mae bod dim yn gymryd energy. So yn cychwyn sgynnach yn sprinklers a ti'n gorau sprinkler efo watering can. Ond mynd i'n gael sprinklers, mae'n agor y gem allan. Gymryd wahanol math o sprinklers. Ooh. Dwi'n gallu cwcio stwff yma. Omelette neu fried egg. Hash brown. Potato and oil. What's in sushi? Fish, seaweed rice. Ooh. Damn, was such a good neighbour. I thought I'd send... Oh, d'chwch. She specifically ddim reid dim carrot thing iddi. O, dyna. Like that. Ti wedi bod y game First Descent? Hwna, mae'n wedi cael 10 million players y chwarae fo. Mae'n free to play. Dwi'n gwybod beth i wneud ond efo. Mae pobl wedi bod yn iwsio i cymryd y piss o Concord. O, hwnna, ie, sorry, ie. Dwi'n ffansi treo fo. Ie. Ah, too young to produce milk. What? Yndi. Ie, ond o'n i'n darllen y reviews. Mae'n quite... Ydy Big Milk yn rhoi big mayonnaise i fi? Dyna'n wast. Let's have a look. Dwi isio... Oedd expansion newydd Final Fantasy 14 allan mis yma. So nes i bulk, nes i just... Dwi wedi chwarae, dwi wedi gwneud y main quest i gyd ar yna. Nes i ddysgu ddim streamer yn yma, cos... Just cos. A dyn... Ooh. Dyn... Ned Popper. Yeah, adds weight to your... Safio am res. Yeah, so nes i... So nes i... Basically trws ys yma. Neu pan nes i ddim streamio. Ond i dda. Just y chwarae hwnna. Mae'n weird o, cos mae'n dechrau fatha arc newydd o stories. A nath yr expansion dwytha o enw Endwalker gorffen ar gymaint o high. So, University Love. A dyn ti'n cael fatha
mae hwn wedi bod yn bach yn underwhelming. Dal joio fo, ond fatha, bach yn, wedi bod yn oce. So bach yn crap wedi ddisgwyl 4 mlynedd yn yma. Ond, apparently, rhwng patch. So, ond ddo, dwi'n meddwl, mae yn amlwg yn dechrau stori ac gwahanol, which is an exciting. Dwarf Skull, beth hwnna? Dwi'n y pobol na, dwi'n in it fan yn Fan Fantasy blynyddoedd. So, dwi am hyd oedd os di o ddim mor dda pethau cynt, dwi just isio. Dwi'n y pobol na pan mae yna patch newydd yn dod wan, fyddai'n chwarae fo. Ti'n dweud, I'm one of those guys, so... Di holi fi amdan Final Fantasy 14 ddim y peth mwyaf consumer friendly, as in a sense. Cos dwi'n reit... Na reit llaw i fyny, dwi'n reit... Dwi'n lyfio fo. Absolutely lyfio fo. A dwi'n chwarae fo ben yn hyn, dwi'n Billy No-Met yna fo. Dwi ddim yn rhan o clan na'n byd. Dwi just yn... Yr MMO, yr MMO, ie. Mae o'n free to play, yde? 3 expansions newydd, de? Just saying. So be, dim yr elfen MMOs oedd cael fi fewn ddo fo, yr elfen... Cos World of Warcraft, Cos nes i trio chwarae hwnna, nes i chwarae at y 2 awr yno, I thought, not me, ie. Ond dwi'n lyfio Final Fantasy. Absolutely lyfio Final Fantasy, so... O'r ochr yna nes i ddod i fewn ddo fo. A nes i fewn ddo fo ar basically turn of the tide. Yn ystod Covid, oedd o'n mwy critically acclaimed na World of Warcraft, ie. A dwi'n licio'r aesthetic na fo. Cos let's be honest, dwi'n weeb, so I like my anime vibes. Yn lle rhywbeth o World of Warcraft sy'n fatha, sy'n massive shoulder pads. Be dwi'n gwybod mynd? Hwn di Robin's House? Alla dwi'n reid o ddo? Fa ma? Are you sure dwi'n reid gormod? O na, dwi'n lyfio... Yes! Yeah. 2,000 dwi'n cael hwnna? Dim... Na, I'm really, dim am 80 hardwood. Ei, ti di conio fi? Dwi'n upgrade the house. Yes, fe, dwi'n siarad... Oh my god, dwi'n upgrade the TV eto. Just 65k. Here's the thing, efo'r game yma, mae prisiau stwff yn exponentially mynd yn fwy. Mae ti di sortio ffarm chdi allan bod yn gyntaf. Ond ia, Final Fantasy 14, mae o'n... Dwi'n mynd i fewn iddo fo a dwi'n switch off kind of thing. Dwi'n neud dungeons falle efo fatha pobl go iawn. Ond, so byth voice chat. A ti di neud dungeons o blaen a mae just really ffordd da switch off. So we lot o content fi heb di neud. Really, os ymwneud mwy guys, roedd ni ddim yn bersonol. Ond, dwi'n nabod pobl sydd... Mae'r stori'n awesome. Cos mae'n mynd mo, a mae na FMV, so mae na... T'w gwybod bo, mae na... cutscenes felly. Mae cutscenes, mae'n 2 awr a hanner o cutscenes yn bob un... Basically, mae'n 2 ffilm werth o cutscenes yn bob un expansion. So, mae o'n... Ie. A fel
Ma' 'na stwff yn Final Fantasy 14 dwi'm 'di twtsiad erioed, ond ma' 'na stwff eryll. So, ma' 'na fighting classes, ond hefyd ma' 'na ti'n gallu bod yn carpenter neu ti'n gallu bod yn miner. So ma' 'na so hynna dwi licio fatha dwi'n neud y main quest lle dwi'n tank, a wedyn ŵan nâi jyst canolbwyntio ar fod yn carpenter. So ma' hynna dwi'n enjoio amdano fo, ie. Ond dwi'n 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ond dwi'n licio stori. 11 o hynny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gwyn ta cwrw? Dwi'n mynd cwrw, cos gyda hyn yn 8. O, nes i dechrau streamio hwnna. A nes i... Hynna pan dwi'n streamio hwn... Nes i dechrau streamio hwnna. A wedyn, un dy syl, gyda i ddim yn streamio fo, ond o'n i'n rili eisiau chwarae fo. A nes i just blitzio trwy fo. Ond oedd gen i fi hwnna PS2. Mae hwnna'n... Dwi'n lyfio hwnna. Mae o'n... Os ti eisiau gwneud let's play o hwnna, a ti eisiau rhywun i, fatha, just ista fewn ar streams chdi, give us a shout. Cos dwi'n lyfio hwnna. Mae hwnna'n fatha top 10 video games fi. O ia, a da gyna nath y Golden allan ar PC. Oedd y Golden just allan ar y Vita tan hynna. So... Na, os eisiau... Neu whatplay hwnna rydro, a ti eisiau fatha... Neu, 100%, cos dwi'n enjoyo, dwi'n lyfio Persona. Llai siarad amdan Persona 2 dydd. Enwyrth di heinia, Big Cat. Trio fod yn... Daclus yma. Fela. Ond eto, sydd wyt ti efo JRPGs da? Cos mae o'n... Ie, mae JRPGs yn... Fatha rhywun sy'n lyfio JRPGs, ond erioed. Mae o'n acquired taste, da. Ma... Fel rhywun sy'n reid y gem na ar very high pedestal, swn i'm yn cychwyn ar cos mae bod dim yn best ar dyddiau. Fatha, dim yw hwn, a mae hefyd gyda chdi fatha borderline visual novel, fatha relationship simulator hefyd yn stuck iddo fo. So, allu tyna dod o draws... Ella fi sy'n gorfeddwl o'n cofio, ond... Ond dwi'n lyfio, ie. Ond dwi'n y pobl na sy'n... Dwi'n meddwl fod 5 y well. Gyparen ti'n meddwl fod i ddweud hynna, ti'n meddwl i ddweud na 4 di gorau. Dwi'n fatha, 5, pretty good. Ond mae'r 4 yn... Peth at y crap o'r 4, mae'n lot o stwff hawdd i chdi fethu. Lot o stwff pwysig allu di fethu, da. Sy'n neud y bach yn... Dwi'n meddwl beth sy'n gorau chdi. Siwr un o'r... Un o'r... fantasies, really, sy'n gorau i chdi ddechrau. Os ysyn hawdd, lle, i ddechrau. Cos mae... Mae Persona'n cool, cos mae aesthetic yn awesome o dim, ond... Alla dwi'n bach yn full on. Dibynnu sy'n licio'r grind, da. Oh, springtime. Let's go. Ffwc di boi yma.
Fatha, os ti ddim yn licio grindy games, swn i yn. Mae o'n... Dwi'n meddwl sy'n borderline unbearable i chdi. O ia, 13 series. Oedd yn sgrifio eitha lleia brofiad efo. Hwna'n... Dwi'n ddim yn... So fi fod yn well actually. Mae o'n... Mae hwnna bach yn... Adag yna oedd i wrth y GRPG stuff. It's all about the grind. Os ti... Deitha fi ti ddim yn licio'r grind. Dwi'n mynd gweld chdi'n enjoyo GRPGs, basically. Faint ti'n licio deitha chdi chwarae hwn, felly. Hefyd, there's a bit of... Rhaid fi fod yn onast hefyd, kind of thing, yeah. Os yna'n sense. Yeah. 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 Fair enough. Wel, mae'n... Dwi'n meddwl lot o pobl... Mae'n mwy o pobl fel yna sy'n eisiau cyfadda, ie. Yda ti'n mynd chwarae Dark Souls yn byd fel yna. Ie. Ie. Bob dim ti'n dweutha fi, you're not to that JRPG guy either. As... So... O, os eisiau neud yn fatha live streamio un, a fi yn ei joinio chdi, na i neud yn chroeso cos dwi'n lyfio nhw, de. Ond, dwi hefyd, dwi'n y pobol yna, fatha, dwi'n onast, dwi'n mwyn gorau cael chdi licio'r games yn y sens. Mae o'n... Which, lle mae rei pobol fatha, mynd yn offended os ti'n licio stale nhw o game, ie. Fatha Stardew Valley, mae rei pobl yn lyfio fo, a dwi'n gwybod mae rei pobl methu diodda fo. Yes, goat's milk, let's go. Be chi'n chwarae? O. Ie, ond ti licio... Ie. Ie. Hynna pan mae steering wheel fi yn storage. Problem fi efo BMG erioed ydy, fatha, na i drifo gwmpas map am chydig, a na i fynd, oce, be dwi fod i ddweud wan? Mae o'n... Ie. Ti erioed wedi bod yn person Gran Turismo? Oce. Ie, nes i nôl i Colm Crane Rally yn ddiweddar. Cos mae gen i fi EA Sports Rally na.
It doesn't quite does it for me as dechrau fel. So dwi'n mynd yn ôl i... Mae Dirt 2 yn lot neisiach. Cos mae Dirt 2 yn engine, game engine, um, beth dwi'n dweud? Mae'n game engine Codemasters. Ond pan nath EA prynu nhw, a neud nhw wneud, beth ti'n galw fo? Wneud EA WRC yn lle. O'n nhw eisiau Unreal Engine 4 yn rhywswm. So, yeah. So dwi'n mynd... Iawn, dwi angen big. Has increased? What? Iawn, dwi angen fama gynta. O, oce. Fuck's sake. Dos. Dwi angen... Oh my god, be dwi'n neud yma? Somewhere... Uh, okay. Be dwi'n neud yma? Cash.
Dwi jyst yn trin y tir. All I'm doing. Dwi'n mynd rhy hwyr i fi nôl hada. Mae gennym fi things yn y iridium sprinklers sy'n ei silod, ond dwi eisiau safio hynna i'r greenhouse. Dwi'n gwybod faint o good idea dy hynna, ond... Mae'n gamble dwi'n paratoi yn hyn amdan. So, os ydych chi unrhyw games sy'n rili eisiau chwarae dros yr ha, tyna, guys. No. Big gaming. Disgwyl. Efo adar? Dwi'n mynd efo adar, dwi'n meddwl, just... O, na chi, iridium sprinklers. Mwyn i fi cael iwsio yn y greenhouse. Dwi'n cael hynny fyna. O, na. Heddiw wedi bod yn wast o diwrnod. Really. Yma yma. As, yeah. Y cap o fatha, ti'n gwneud sacrificeio stuff weithiau. Fatha, o, cael ddim neud hyn either, cos dwi'n gwneud hyn. One nil. In first a second half. No. Mae cyddoriaeth Stardew Valley reit poblogaidd. Mae yna fatha orchestras a shit yn neud perfformiadau nhw fo. Rhai fi prynu hadau yw. Wow, sy'n gyd allan. Na. Siarad gael look yn hynny. O, mae'r stream... No. Ww.
Large egg. Large egg. Big egg. Oh, large goat's milk dwi angen rwan. A gai... Iawn, dwi angen bod yn met efo goats fi. Iawn, amser hada. Hadau, seeds. O, na. Hada. O, nes i ddim cyfri faint yn isio, dim otch. Dwi mor loaded. Okay. The beans. 3. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12. Whoa! Okay, 24 ta. Dwi'n teimlo beth sy'n reid lot o... Garlic. Deuddeg. Wyth. Sorry, neu maths rwan. 16. 16 dwi isio. Shit, 17. 16. 16. 32. Dwi isio hyn. Ta 24. Let's have a look os di maths fi'n iawn o'n. Un peth mae adar yn neud yn crap yn hwn ydi, os i ddim efo scarecrow, a nhw'n effio crops chdi fyny. Iawn, dwi'n rhaid garlleg yn fama. A cauliflowers. Oh my god, mae hynny gyd ar ôl. Iawn, oce. Hein di shitty stuff fi.
Oh, dwi wedi mistake. No. No. Oh, ti'n gwachio ffwt? Beans. Bean starter. Mae hyn yn handy, cos nawn nhw... Ti'n plan yn unwaith, a dyn nawn nhw cario ymlaen, neud stwff dros y flwyddyn. Dros y mis. Dwi'n meddwl fel quality fertiliser yn nhw. Ah, dim otch. Fel la. Fel la. Dwi'n quite yn hapus efo layout fi, ond dim otch. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. $44? 6 times 8? Oh my god, yn y blank. 6 times 8, 44. Oh my god. Ti hollol blank fanna. Yn y things up, dwi'n gwybod yr ataf. Ond... Pam? Hi di'r bus driver a local alcoholic. O, mae gen i carrots. Dwi'n hoffi am carrots fi. O, be mae bacin... Dwi wedi litr di reid anifiliad fi gyda'r ynys. A maen nhw'n fanna fan. O. Summer. O ie, rice. O, so Blair yna. Do. Chwadan am fod yn fanna. If you build the wall. Potatoes. Potato.
Sure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Apparently she ddim yn prynu digon. Watch it, dwi'n ta. Damage. There. O, dwi'n chwadan am y fod o fanna. What? No, mae'n nos. Gysg. Dwi just eisiau happy goats rwan i fi cael large goat's milk a dwi'n done. Na fo. Brrr. Iawn, i chwada fo'n cael fucking dengu, dwi'n mwy. Siw! Dos o ma. Dos. Shit. A dwi'n methu... Cau fe'n off. Some lot o lef yma na. Oh my god. Ah! Oce, lle fi ail feddwl fama. Lightning rods, fi di. Dwi'n dweud hyn, gos dwi'n ofyn, mae chwiad ma'n gadael, dwi'n mysio nhw gadael yr ynys yma, yn y sens. No milk.
Mae'n hemryd o gwair fydde. Do. No! Oh my god, pam eisiau na? Never eat a product. Okay. Okay, I'm going to be stuff yn tyfu then. That's something. Ooh, okay. 30 wood. Oh my god, so we ddim wood. Um, oh na, shit, dwi'n... No! Nes i dweud... Nes i roed yn yr un booze yn lle. No! Rwy'n ni... Mae gwyn yn cymryd oesoedd. Um, done. O, dwi ddim yn tyfu dde. Dwi'n mynd i pysgota at ages. What? Yndi, ag am yr value o'r pysgot yn dal. Hi, Emrys. Sbia, dyn ni ar y verge o prodi a... Hi, Emrys. Oh! Ooh! Okay. Oh. Be am wan? Ddau... Neu hynna. A wedyn neu hynna. Wel. Ella os eisiau alt tabio.
Faint sgynna ar ôl gen i? 2 ar ôl, ie. 2 calon ar ôl. Be ti isio? Please, looking to dissect dandelion. Dwi'n newid i dandelion yn y fucking bin. 120 though, not worth it. Not even. I'm not even getting out of bed for that. Nah. 120g gold. Dim diolch. O, mae dandelion yma. And daffodil. Dwi jyst isio greenhouse fi. Mae'n dibynol ar yr so either eisiau glân neu large goat's milk. I've got greenhouse. Iawn, that's rummage. Dwi jyst isio cash, rwan. Dwi jyst isio hell lot of cash. Ooh. Hide ticket. Lloegr sy'n oedd o'n blinder of a goal. You become friends with people a little faster. Yes, please. I have learned the power of friendship. Dwi'n particularly eisiau mynd yn ennill i dy gwir, fel ti dwi'n o'r beth, cos dwi very much Catalonia. So, os fos yna ffordd i mynd yn ennill, swn i'n ffain efo hynna. Ond, hefyd, diolch yn necessarily i fi Sbaen ennill, mae'n mwy Lloegr colli. It's just, yeah, whatever. Okay. Okay. Oh, bydd yw'r big project. Mae os na un project fawr fel bod. Cave at all. Number of grubs in local caves and made mining dangerous. Be dwi'n cael? Dwi'n mwyn Clint. Mae Clint efo yn ffansio Emily. So da ni yn romance rivals. O, mae Clint yn loser ddo. So. A mae hyd yn amlwg trwy cutscene na gen i interest na fi a dim Clint. So, just gonna... Robin. Yeah. Dodge. Be di grubs? Pwy beth fad grubs? Fod i'r local tramp. Dwi di unlockio thing o yma. Mae fama di...
Oh my god, what? Un. Ond hyn o'n dau. Llyfr, no thank you. Adra i gysgu. O, dandelion. Okay. Ella aia dandelion i Demetrius. Dwi'n lycio Demetrius, mae'n neglected graig o. What? No, di gysgu. Wow, it's big money. Ai heddiw ydy'r diwrnod efo gots yn lyg... Ww, glaw. Whoa. Sbein yma! Oh, mynd i bita... Oh, no. Oh, dwi'n cael gwarad y ffiber fyd o. Dwi angen mwy o scarecrows. Dwi'n coed fi. Dwi'n pedwar ddo. Ah, ddim eisiau allan Elis fi. Okay. Please read large... No, sy'n byd e? What? No milk. What the hell? Os nhw'n methu prwfio worse nhw i fi, y gered, ie. Nah, yeah, if you don't produce, yeah, not running a fucking hotel.
Oh, nu wat een crap. If you can read this, come to Secret Woods. Please bring maple syrup. What? Beth yw'r negeseuon gwyll ma? Beth yw'n hyn? No, no. Beth sy'n y Secret Woods ma? Ooh! Arth! No! Do the golden... Ooh. What? Be mynd o fod i fel? No, about my notes. Did you bring the good stuff? Do. My god. You made a friend today, Elvis. Listen.
Faint amser sy ar ôl nhw? Oh my god. Mae'n 2-1 ar hyn o bryd. Do. Fatha mae 'di y stwff dwi'n fforagio werth fwy o pres rhan apparently. Ma' 'na blynyddoedd ers i fi chwarae'r gêm 'ma'n iawn, so dwi'n me'wl ma' 'na lot o stwff newydd yno fo. Dwi 'di torri lot o coed fama. Difaru ŵan. Sbio am eto. Na. Ti'n me'wl ma' nw'n mynd i ddal ar? Iawn. Ie, 'di hynna 'im yn lot dydi ŵan i fyny 'di? A hefyd deutha di majority o'r games heb 'di mynd i extra time. Ie.
acting skill. Dy dal o llawr. Carrots fi. Pan ti'n grampi? Oh no! O, mae dal yn fach. Ti'n swnio'n sporting iawn, Owen. Dwi'n meddwl? Ennill. Tears in the Streets of England. 86th minute. Oh my god. BBC. Slaw. Watch live. Oh, no. Oh. Dim bank holiday. Ooh, the squid ma. Great. No. Dwi just eisiau large goat's milk. Pam mae hynna mor anodd? Access. Ooh, not bad. 25,000 auto grabber. Ooh. Ooh.
Ooh. Na. Na. Dwi efo 29,000. Na. Tapus am. Sweep. Scotland yn efo, so ges i'r praise am yr bod yn ola. So fi ddim... Dwi literally jyst eisiau un peth, fan. A dwi wedi ffocin... Um, 10. 10. Un hadyn. Ddim i seed machine yma. A weithiau, treid thing i fewn i town i seed. A weithiau ti'n cael un yn ôl, so dy literally ddim yn... Ia, weithiau, mae'n lottery faint ti'n cael allan o fo. Mae hwn i weld. Torri coed ta. Ww, mel. Yn i check y mel fi. Arthur. Un o'ch di... Dwi'n really gwybod beth i wneud efo mushrooms o bobl, mae dried mushrooms. Dwi'n bod fformas ages. Wild foraging yma. A coedan. O, mae yna fatha public bath ffordd yma fyd. I chdi cael... Ww. Sgwni amser na tgynther na.
Dwi'n meddwl bod yn neis. Yay. Then let me just steal that. Mae yna fan ma fyd. Dwi'n meddwl sydd wedi mynd ffordd na. Ie, dwi wedi trio bombs. Na. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth specific dwi'n gorau gwneud. Unwaith o'r gêm yn reit gwael am wneud, i deitha chdi beth ti'n angen wneud. Ond mae bod dim yn time dependent hefyd. So, erbyn i chi ffigur allan beth ti eisiau wneud, illa mae o'n too late. Bach frustrating, no? Gan mynd am tan diwedd yr wythnos, a wedyn call it a night. Mae'n Friday, wan. Quick Saturday. Quick Sunday, ia. Yeah. Ooh. Yn rhaid o. Sashimi. What? Oh. Fresh apricot. Emily, oh no. I will pay well for it. What? Dwi'n meddwl na apricot 3 di hwnna. Y fanna dwi wedi reid. Dwi'n meddwl. Hwn di'r money maker. Ie. Yeah. O, jam. Jam di'r money maker. Dwi'n dechrau rhedeg allan o cynwysion. Oh my god, sy'n stwff sgwini yma. A gymaint o busy work o blinking... Ooh, garlic. Dwi'n gorau... Gwerthu til 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 garlic. Ein licio heddiw. Yndi. Oh my god, what? Dim allow pregnancy. What? Be mae'n golygu? Na, cos bydda eisiau defaid. Mae'n rili frustrating dy got o, ond mae'n rili llaeth i fi. Literally, hwnna dwi angen. Large. Dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n mwyn mwyn nhw'n produsio llaeth ar raddfa slofach na gwartheg. Mae'n frustrating. Mae nhw'n bitan gwell i. Fatha dwi'n mwyn poeni. Dwi'n gorau... Ww, dwi'n heb reid o fama. Duck egg. Beth i isio? Apricot. Gwybod gyda fi'n apricot. Dwi'n mynd i'r llyfrgell / museum fan. I reid y skeleton hand ma. I Gunther. Ooh, reward. Wel, efo mynd rewards really shit to fi. Oh, rare cool. Dwi'n byd arall i neud i ddod e. Dwi am fynd i'r... Dwi am dangos... What? Oh my god, mae 500 G's go. Da i'n mynd i'r desert, am. Hey, gyd yn useless. Yay, mwy o carrots. Dwi'n mwyn gwybod sydd i fynd i fama.
Be allai brynu fo 'ma? Summer, spring, rhubarb. Ww, lle 'sa bach o rhubarb yn dda. Be, dod bach o rhubarb i fi. Rhubarb, Ti'n record yma? Iawn. It's doing coed yn gyd. Mae yna ogof yma. O ie, dwi dda. Ti'n hofio, dwi wedi unlocio fo yma'n barod. Adra fi. Wrong. Spring oedd hyn, ie. Duck mayonnaise. Okay, last day. Whoa, surprise eisiau. Be oedd y big hitters o fanna? Goat cheese, be? Oh. Duck mayo. Duck mayo. 5, 2. Oh my. Damn! Get that fucking duck mayo on the go.
Oh my god, yn hemorrhage fi ar gwair, de. Cos sgyn fi ddim gwair tu allan, dyna. Cos dwi'n gadael nhw fynd... Dwi'n gadael nhw'n roamio free. Yndi. Na. Ma'n dal yn rhaid... Ella oedd, dio. Ella dwi'n nhw'n digon hen. Gobeithio. Mae'r travelling merchant yma ma'n handi, cos mae'n gwerthu stwff sy'n anodd i gael weithiau. Ond mae'n hollol lotri beth sgynny ddo. Mm. Cael siafftio fan'na, de. Mae yna online calculators ti'n gallu reid seed chdi fewn. A neith dda seed game chdi. Neith ddeitha chdi union lle mae stwff yn digwydd. Dwi'n teimlo fan yna, bach yn cheatio, yndi. Yes, secret notes, man. What? Mae secret notes, man, yn scary. Ie, ti'n ffeindio random secret notes. Dwi'n rhaid o'r draws yna'n gem yma. Fatha, pam maen nhw'n... Ww. Bydd present, Emily. Gyda Emily present, ie. Na, dwi wedi ffeindio carag. Mae'n licio. Ond mae'n dydi, y mwyn prodi, dwi'n gwybod disgwyl tan mae'n bwrw i ffeindio rhyw tramp ma sy'n ar lan y môr i prynu y modl gyda fo. Parod ti, dwi'n meddwl. Ie.
Dwi'n prodi hi for her looks. Be rai fi wneud? Fi wedi bod yn stuck ar hynna am ages. Ella rai fi cael apricot iddi. Os gyda fi ddim apricot i reid iddi. Dwi'n mynd tyfu apricot. Missions yna wan, dwi'n mynd really give a rat ass, cos maen nhw'n talu mor gwael. Bytha, it's beneath me. Actually, yna fo bydd yn hynny. O, hwn di'r dodgy religious cult y pentra. Ie. Yeah. A bod tra mae pobl dod yna, mae'r teulu'n sy'n cuddiad. Dwi'n cyfaddu. Dwi'n mynd fod yn fama. Ie, swe. Sut dwi fama? O, dwi'n 2 stars o'ch fi. Do, dwi wedi cael hwnna do. Fynd y trowsus o. Dwi'n bod ti'n gallu. Os i... Ond oedd o'r hwyr i fi wneud. Ond ti'n 100% gallu. Dwi'n to top. Dwi angen salmon berries. Dwi'n mynd gweld dim ohonyn nhw'n gwmpas. Ti'n cael ceffil hefyd. Sa hynna'n good purchase i fi. Okay, so... Ti'n ofyn moths. Yeah. So ti'n... Moths yn cute. It's your truth ddim yn... Not here to judge. Fair enough. Yeah. Cool. Got digon. You'll never know. Iawn. That's it for the stream hynna, dwi'n meddwl. Si'n gwerthu shit fi. Diolch yn fawr iawn, Owain. Dwi'n... Mae'n mwy relaxing na hwyl, sy'n ni'n dweud. Dwi'n holl onas yma peth. Ond, na, day 8 o spring.
making some nice cash. Greenhouse with the cards. Oedd o'n good to go. Iawn ta. Ideal. Diolch yn fawr iawn i pob yn gotchad. A na i weld chi to nesaf. Hwyl.